bize diyor ki belirli reklam gelirleri konusunda yeminli mali müşavirler bir denetim raporu düzenlesin arkadaş. Ben de işim varsa adres gösteriyor. Yeminli mali müşavirden rapor getiriyor. Sosyal Güvenlik Kurumu, ben hatırlamıyorum. Yani mali olarak bir sosyal güvenlik kurumu veya arkadaş yeminli müşavirlerden hizmet alır demedik. Ama ne diyor? İlişkisizlik raporu getireceksin. Bunda yeminli mali müşavir düzenleyecek diyor. Radyatör Üst Kurulu benzer şekilde o da bir hizmet veriyor. Bize bu gösteriyor ki demek ki neresi? Arke. AG harcamaları konusunda İlk başladığımız noktaya geliyoruz. Yaptığımız işte biz bu güveni sağlayabilirsek bütün kurumlar bizden bu hizmeti ister. Dolayısıyla esas olan bu güven. Yemin müşavir işinde böyle olmuştu. Bağımsız denetim işinde de böyle olacak. Biz bu güveni sağlayabildiğimiz sürece bu bina hani taşın üzerine kulübe edip biz taşın üzerine bu şatoyu inşa ederiz. COVID-TFRS'ler uygulanacak mı? Ya da bunlara ilişkin denetim nasıl olacak diye yine Ekrem Bey'in bir sorusu vardı. COVID-TFRS konusu esasında daha hani COVID-TFRS'nin, COVID standartının geçmişine bakarak cevaplanması gereken bir konu. COVID-TFRS Avrupa Birliği'nin uluslararası kurula sipariş ettiği bir çalışma. COVID-TFRS diye. Bu çalışma ortaya çıkmış zamanında Türkiye Muhasebe Standartları Kurulu da COVID-TFRS olarak bunu mevzuatımıza kazandırmış. Burada değerli eski başkanımız Bülent Usta burada, o geçmişini daha iyi biliyor. Fakat geldiğimiz süreçte biz Avrupa Birliği'yle yaptığımız istişarelerin neticesinde gördük ki Avrupa Birliği ortaya çıkmış olan bu ürünü uygulama konusunda tereddütleri var. 8-10 başlıklı bu tereddütlerini ortaya koydu. Geçtiğimiz yıl içerisinde de Uluslararası Muhasebe Standartları Kurulu ile Avrupa Birliği oturdular bir istişare toplantısı yaptılar. Biz de katıldık bu toplantıya. Orada bu çekincelerini dile getirdiler. Ve Avrupa Birliği o çekinceler konusunda kafası netleşmediği sürece bu COVID-TFRS'yi uygulamaya koymayacak. Yani işletmelere böyle bir zorunluluk getirmeyecek. COVID standartını uygulayın diye. Bugün itibariyle bu COVID kapsamındaki işletmeler için topluluk ülkeleri kendi standartını ya da kendi eski uygulamalarını devam ediyorlar, getiriyorlar. Madem ki ortada böyle bir belirsiz bir durum var, Avrupa Birliği'nin kafası net değil bu konuda, bazı çekinceleri var. Bu husus netleşinceye kadar biz de Avrupa Birliği'ni takip etmek ve de COVID ile ilgili olarak standart netleştikten sonra Türkiye'de COVID standartını o netleşen haliyle uygulamaya koymak niyetindeyiz. O bakımdan yani bugün itibariyle yayınlanmış olan COVID standartı çeşitli çekinceleri dolayısıyla biz Avrupa Birliği'nin uygulamalarını bekleyeceğiz. O standart bugün itibariyle hani uygulamaya girmemiş olacak. Evet, Ekrem Bey'in sorusuna bir cevap olmayacak. İleride bir COVID-TFRS olacak ama bu standartlar biraz farklı olacak gibi görünüyor. Bu Avrupa Birliği uygulamaları çerçevesinde şekillenecek bir husus. COBİ'lerde denetim olacak mı sorusu esasında ticaret kanunu değişiklikleri sırasında tartışılan konulardan birisi. İsviçre'de ya da Avusturya'da benzer bir denetim mekanizması var. Biz bu denetim mekanizmasını ticaret kanunu değişikliği sırasında görüşmelerde ortaya koyduk. Ve dedik ki bir kısım işletmeleri, hani bunlar mikro işletmeler olabilir ya da biraz daha üstü işletmeler olabilir. Tamamen bu çalışmaların standartları, muhasebenin, finansal raporun, denetimin hepsinin dışında tutalım. Yani küçük, mikro diyebileceğimiz işletmeler bunların dışında olsun. Yani tabiri caizse esnafa bu yük getirmeyelim. Ondan daha büyük, ancak büyük işletmelerden de küçük olan orta kademedeki bu işletmelerin, yani COVID deyince küçüklerde girdiği için ben COVID demiyorum, orta kademedekiler için biz özel bir denetim mekanizması, sistematiği oluşturalım. Yani bu basit bir raporlama olsun ve bugünkü murakip raporunun yerini geçsin. Yönetim kurulunun ibrasına yarasın, finansal raporların
onaylanmasına yarasın. O işlere dayanak teşkil edecek basit bir sistematikte bir denetim yapılsın. Bunlardan daha üst kısımda ise yine hani kademeli olarak geçilsin. Onlarda ise uluslararası anlamda bağımsız denetim neyse o yapılsın. Önerimiz buydu. Bu model İsviçre'de ya da Avusturya'da uygulanıyor. Yani küçük işletmelerde onların basit bir sistematiği var. Orta büyüklükte işletmeler. Ancak gerek hani ticaret kanununun baştan aşağı yenileniyor olması, ortada hani iş alemi açısından cevaplanacak pek çok sorunun olması, özellikle işte ceza hükümleri başta olmak üzere bizim bu konulardaki düzenlemelerin daha sonraya atılmasına neden oldu. Orada denildi ki öncelik hani, ticari hayat açısından ortaya çıkmış bu sorunların çözümündedir. Biz bu kısımları hani öncelikle çözelim. Ticaret kanununu baştan aşağı değiştirmek gibi bir hani, niyetimiz yok. Öncelikle bu sorunlar bir çözülsün. Biz ticaret kanunu kazasız belasız hani, yürürlüğe girsin, ondan sonra çıkan sorunlar oturulur, tartışılır birkaç sene içerisinde, sonra tekrar ele alınabilir. Tekrar ele alındığında bizim yine benzer bir sistematiği önermek gibi bir niyetimiz ve de çalışmamız var. Yani bu çalışma elimizde duruyor zaten. O gün itibariyle yani, siyasi irade nasıl şekillenir ona bakılır. Ancak geldiğimiz noktada yani siyasi irade bağımsız denetim diyorsak bu uluslararası anlamda bağımsız denetim olsun ve yazılan raporlar uluslararası anlamda geçerli raporlar olsun. Dolayısıyla bugünkü sistematik o şekilde şekillenmiş oldu. Bir de Bazel'e göre denetimden bahsetti Ekrem Bey. Konuşmanın en başında ben belirttim. Yani bağımsız denetim alanında tek yetkili kurum böyle hani gözetim otoritesi burasıdır. Dolayısıyla denetim zorunluluğu getirilen işletmeler olsun, ihtiyari denetim yaptıran işletmeler olsun. Şayet benim yetkilendirdiğim bağımsız denetim kullanılıyorsa, benim belirlediğim bağımsız denetim kriterleri uygulanıyorsa, benim belirlediğim bağımsız denetim standartları uygulanıyorsa, ben orada denetimin ihtiyari olup olmadığına bakmaksızın gözetim yaparım. Benim yetkilendirdiğim meslek mensubu sadece benimle ilgili alanda hizmetleri değil, bütün hizmetlerinden gözetlerim. Neden gözetlerim? Gerçekten bu adamda bu kadar kapasite var mı? Bana gelen raporlamaya göre elinde 10 tane işletme var ama 20 tane işletmenin de gönül denetim yapıyor. Böyle bir uygulama yok. Yani bunları mutlaka hani kamu gözetimi tarafından gözetlenmesi lazım. İhtiyari ya da zorunlu. O fark etmiyor. O bakımdan hani Bazel'e göre de yapsa, hiçbir neden olmadan yönetim kurulu kendi önünü görmek için de yaptırsa, denetim bizim gözetimimizin altında olacak bir denetim usulü. Hakan Taştan Bey'in sorusu var. SPK'ya göre ruhsat almış olanlar ne olacak? SPK'ya göre ruhsat almış olanlar 2006 yılından bu yana sermaye piyasası bir ruhsatlandırma yapıyor. Önümüzde bir sistematik var. Yani bu geçmişi geri olarak alalım dedik. Yani Shakespeare'in sözünden dolayı. Tecrübe dolayısıyla sermaye piyasasının yetkilendirdiği kişiler var. 2008'den bu yana da yaptığı sınavlarla yetkilendirdiği kişiler var. Şüphesiz bir kamu kurumu tarafından verilmiş olan bir yetkinin başka bir kamu kurumu tarafından kabul edilmemesi söz konusu değil. İşin bir bu tarafı var. Bu idare hukuk açısından şekli bir husus. İşin diğer bir boyutu da şimdiye kadar gerek yönetim kurullarının iddiası, gerekse mali tabloların onaylanması, bunların sermaye piyasasına, borsaya gönderilmesi, bunlara göre temettü dağıtımı yapılması, bütün bu işlemlerin arkasında bu bağımsız gençlerin raporları var. Dolayısıyla herhangi bir kurumun kalkıp da aslında sen yoktun demek gibi bir güçlü de yok. O bakımdan kamu kurumu tarafından yapılmış bu yetkilendirmeleri biz kabul edeceğiz. 660 çerçevesinde kabul edeceğiz. Ortada bir sınav var mı? Meslektaşımız bu sınava girmiş mi? Girmiş. Başarılı da olmuşsa bunu kabul etmemek gibi şansımız yok. Meslek mensubu olmamış bu sınava girmiş. Kusura bakma. Güzel. Sana başarılar dileriz. İyi etmişsin. Gel de meslek mensubu ol.
yeminli müşavir olabilirsin, serbest muhasebe. Ondan sonra bağımsız denetim yetkini alabilirsin. Yani bu şekilde büyük arkadaşlarımız da var. Sermaye Piyasası Kurulu tarafından yani kendilerine bir şekilde bağımsız denetçi lisansı gibi belge veriyorlar. Belge verilmiş ancak meslek mensubu değil. Onlardan aradığımız şartta öncelikle meslek mensubu olmalı. Dolayısıyla onlarda otomatik bir yetkilendirme söz konusu değil. Meslek mensubu olmuş ama sermaye piyasasında bir şekilde yetki almış ise biz o yetkiyi kabul ediyoruz. Kaç kişi? Sayısı mı acaba? Evet. Hali hazırda yani geçen bir önceki sınavdan önce, Eylül ayındaki sınavdan önce 2400 tane bağımsız denetçi yetkisi almış kişi vardı. Geçen sınavda 1000 civarında bu sınavı kazanan olmuştu. Onlarla birlikte 3400 oluyor. Ancak geçen sınavda kazananların ne kadarının meslek mensubu olduğunu bilmiyoruz. Yani o veri şu an 2400'de 700 büyük bir kısmı var. 2000 civarında olan meslek mensubu, 400'ünün şeyi. Bu meslek mensubu olmadan bağımsız denetim yetkisini almış olan bu kişiler de hali hazırda bağımsız denetim kuruluşlarında çalışıyor. Bu kişilerin bağımsız denetim kuruluşlarında yine çalışmalarına 2013 yılında da müsaade edeceğiz. 2013 yılından sonra bağımsız denetim kuruluşlarında çalışmaya devam edebilirsiniz. Ancak denetim ekiplerinde bağımsız denetçi sayısından sayamazsınız. Bir yönetimimizde böyle bir düzenleme var. Onları da bir yıllık bir imkan tanımış oluyoruz. Yani meslek mensubu olmak için. Bu kişiler zaten ya stajdan sayılan hizmetleri var, ya stajlarını yapmışlar. Tek yapacakları iş gidip CMM'lik sınavına girmek. Yüksek lisans ve doktoralı olanlar konusu var. Arkadaşımızın sorusu haklı bir soru. Hakan Taştan Bey. Yani madem ki yüksek lisans seviyesinde böyle bir eğitim düşünülüyor, onları hani sayacak mısınız? Yüksek lisans doktora programları çok çeşitli alt alanlara dağılabiliyor. Biz bu alanlardan birinde doktora yapmış ya da yüksek lisans yapmış diye otomatikman bağımsız denetçilik yetkisi vermiyoruz. Yani niye vermiyoruz? Çünkü spesifik bir alanda iki konuyu esas itibariyle işliyoruz. Bir de ilave bir konu işliyoruz. Dolayısıyla denetim alanında doktora yapmış olabilir. Ama TKS'den haberi yok. Muhasebe alanında belki yüksek lisansı var ama denetim konusunda herhangi bir çalışması yok. Dolayısıyla biz bütün meslek mensuplarını eğitim kapsamında olanların tek düzey bir programdan geçip yetkilendirilmesini amaçlıyoruz. Bu bakımdan hani yüksek lisans ya da doktorası var mı yok mu? Varsa onun için bir kolaylık olmuş olur. Yani bu eğitimleri daha kolay bir şekilde geçirebilir. Sorumlu ortaklık meselesini bahsettik. Ortak şartını aramıyoruz. Sorumlu denetçi ya da sorumlu baş denetçi, kıdemli denetçi olacak. Bu mevcut yapılanma konusunda belki meslek mensuplarına bir kolaylık da sağlayacak. Yani bir müşavirlik şirketi, bir bağımsız denetim şirketi kurma zorunluluğu tabiri caizse 3468'den gelen ortadan kalkmış olacak. Dolayısıyla ilgili mali mülk şirketleriyle bağımsız denetim şirketleri birleştirip tek çatı altında faaliyet gösterilebilir. Bir yıllık denetim tecrübesi sanıyorum bu şeyden kaynaklanan internetteki versiyonda Sorumlu ortak. husus. Sorumlu ortak. Sorumlu denetçi. Sorumlu ortak. Şirket kurulurken sorumlu ortak bulman gerekiyor. Onun için de iki kişinin en az bir yıl tecrübesi gerekiyor. Şu yönetmelik taslağında yazıyor.